Abah kabar sana, jangan lupa yo cakap Siril Asmara. Allah dia tele anak pintu Otala tak guntiang malang di sentole anak pintu bolehlah dia ambil larang jauh pangguntiang lapangan acor. Oh bolehlah dia ambil larang jauh pangguntiang lepas ngaco na onan tadilah kaset kambang olah nombor lah satu kinilah kamasuk ngajai oka nombor ladu Orau bana ladu sana dia la jangan
pengalaman sudah ambil dia digae sari bangkakan yang pengalaman baru-baru po bisa berubah jadi cacak, bisa berubah jadi kucing. Itu pengalaman nanyo ambil. Olah sudah keputusan dapat betulak punggung badaninyo wakatu inyo kabarangke. Onde nakkan buang na dangakan bana danga ditamrin nana apa. Ngilian jalan ke daerah Haji kok tiba di daerah Haji tarui kamuaro Haji ketampe gahe dukun siba na ketampe gae na dukun sibak kabahan bake beliau perintah dari badan apa ba itu kato badaninyo. Kato sampai sebantu itu laksana ngatilah badan tamrin mandang kato dari apa onde apa dangakan bana bo barangke pak nak nyolai arinan sadang tengah malam Tuhan. Arinan sadang tengah malam maalun saja badaninyo ala bajalan buyong tamrin bajalan kaki sama sorang. Yo indah to bilang lamu bana panek dek lamu di bajalan tibo di pasar silakitan nyuirian jalanan panjang nyo tuju daerah Haji kesalatan juo nyo arakan. Sadang berjalan sama seorang lapi di pasar silakitan menampu daerah Kotoraya. Ndak lama lagi perasaan jomande lamu bapisah Tuhan. Ojo mandela mo bapisah lapi nagari Kotoraya nampak daerah Padang Laban. Di malo hati nak kasusah jomande bana bajauan lapi nagari Padang Laban nampak daerah Simpang Pale jomande awak bajauan dalam maruk lati bocame. Olah penagari Simpang Pale la tampu daerah Balai Lasa di malo badan nak kacame lamu bana mande kususah Tuhan. Olah lama bana mande susah ba itu kato badan tamrin itu de inyo nantakana. Olah pe daerah Balai Lasa tampula simpang lu buat cubada dek lama bana jo mande bapisa galak mande la nampak. Olah pe di simpang lu buat cubada nyodaki buki jari yang punai patui galak mandela nampak lalamu bana badan cara Tuhan.
Olala mo bananyo abadan carai lape di buki jari yang punai menurun ke simpang jembatan luar di malo badan dak kesansai. Oh awak nasib berubah indah lape di simpang jambatan luak nyutampu daerah sungai tunu dek nasib berubah indah laka payakan dak balaku lape nagari sungai tunu. Oh tampu daerah kampung jambak sudah itulah Bukit Putui lape nagari Bukit Putui tababang babang simpang lagan nado nagari maro jambu nyo tampu nagari pulau latibo inyo dia macang tuan. Olah tiba inyo di nagari amacang setolape anggari amacang nampak lepas si pungasan ado nagari rimbo panjang sudah itulah iaji. Kira-kira pukul 9 pagi sampai ke daerah iaji tuan. Olah tibo di nagari ayaji batanyo inyo di sinan yo tampe gae dukun siba ba itu kato badan inyo lanyo agi kaba di badan urang masoyo tampe badan gae iyo la gae dukun siba inyo bajalan taruju panek dek lamo di bajalan tibo wakatu yo jangkonyo sampai ke tampe gae dukun siba. Satu tiba di tampe gae, setonyo tiba di labu rumah baca assalamualaikum tuan. Oh baca assalamualaikum menjawab gae dukun siba alaikum salam kato gae. Oh naik lana ayat rumah naik badan buyong tamrin seto naik ate rumah basalam jogae dukun siba. Sinan tu gae kabatanyo denakan wong namu doe aku sabab karanonyo mangko sampai datang kamari tujuan jo mungkasui kato sampai tamrin menjawe onde dangan lah digae mangko sampai ambo kamari ambo nyo datang dari kambang datang di mudi aye kalam petenta gae dukun sari manurui badan diri gae. Oma minta alemu kebatinan kambo bao ke tanah rantau ba itu bana katoinyo. Oma nanga kato rupo itu lagalak gangae dukun sing iba tuan. Laga-laga nyo dukun siba onde nakkan wang namu doe ko iwang dari tampe sari bangkakan yang ambo tahu di pengalamannya. Hotu buang calian bagi ambo baru balana menjadi caca baru balana jadi kucing ba itu kato badan gae ko iyo jo sari bangkakan yang mandanga kato bantu itu baru banyak jadi caca baru jadi kucing baru picayo dukun si batuan.
baru picayo dukun sibak lah jadi mana kato gae lah yakin apa katamrin ba itu kato badaninyo baru banyo jadi manusia setelah duduk di kurisi onde nak kanduang namu doi ko iyo itu nampak lalu di sekolah kat sebulan 2 bulan ba itu kato badan gae oh mandang kato coy itu lah sanang hati badan tamrin sanang taraso dalam hati mandang kato gae dukun sibak tuan mandang kato gae dukun sibak taraso sanang dalam hati kama gae nyo tamrin babao kok tiba waktu gae karimbo dalam membao beli uang cie membao kepati gat sabuat tamrin ikwi lo di balakang tuan tamrini duit lo dema di balakang lai kui lo inyo manuruian kamagae inyo lapai ho atau mau be badan urang inyo pai lo buyong tamrin ho abiarinyo baganti hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan ditampe gae dukun sibak iyo lainyo buyong tamrin tuan lainnya buyong tamrin di sinan kalau kok dipandang tak guna to bilang lamo bana ho pengalaman mulainya lagi nyokaban cie jodoh kok duyai ko jalannya akhirat iko jalannya tinggalnya kita nak melakukan yo tinggalnya kita menjalani di makam mungkin nangka yang elok na di makam mungkin nangka elok itu tergantung badan tamrin ba itu kato badaninyo nyotarui juo karimbo dalam keputusan ladape di badan gae iyo di gae dukun sibak onde nak kanduang tamrin hae kok pengajian ala baturunkan keputusan ala nyodape tapi badanang jan payala ado nang kapak cakau dirimbo dalam kok dape beko di badan apa anturui perintah apa ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu jadi pak kato badannya buyon tamrin kato sampai sabantu itu di sinan kalau kok dipandang inyo nam badan diri apa sedang baduo jo buyon tamrin di dalam rimbo dalam juo Okarajo mambil kayu pakai kepati jo bali uang ado baka apa cie tuan ado bakapa nyocie di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo
Ma'alun saja badannya tadi, kalau nan badan dukun siba sedang di dalam rimbo juo. Anta nyuananyo cari, anta binatang baru po-apo, nangkanyo ambil di dukun siba. Yo anta malang antanyo muju, lah dapet binatang di dukun siba, dapet kue gagak hitam dapet kue gagak hitam satonyo dapet gagak hitam di sinan bakato gae dukun siba nak kanduang nak dangakan bana danga ditamrin anak apa nasib kamu jua nak di badanang bekonyo hari petang kami malam Jumat ampanggang gagak hitam nangkuang tagak di pintu muaro di sinan buyung kabatapa di sinan badanang kabatara beko ujian sangat banyak kok tibo na lain-lain dan sampai gagak angagian ba itu kato badan liau beko tibo nak nasabananyo ado cikiau di muaro pauni ujung batiang nangko pauni muaro nangko gigi gadang kepala ketek kaparo gadang tuma giginyo gadang kok parui pun sagadang tabu kok kaki sagadang tangkai sandue bajunyo ado baju basi sarawa basi inyo meminta nak gagak hitam batapi ado syarat sabua agian kainyo gagak hitam ang minta baju rantai inyo na Aminta baju rantainya, aminta pakaian basi, kondak namunyo magian baju rantai sarawa rantai, pakaian basi nanyo pakai dicekiau tu. Nang gagak janang agian, walau bapupuang di dalam muaro, walau bahampeang di muaro, nang gagak janang agian, dak paralu ang takut itu cikiau nak di muaro. Yo panjago lawi na lawi, ba itu kato badaninyo, kato sampai hati lasanang na malam semalam itu patang kami malam Jumat, mulai lagagak di bakanyo. Satonyo baka gagak tadi, gagak tabakanyo bakandak, kok yo ado cekiau di muaro, kaluala cekiau gadang iko panggangnya gagak hitam. Capek lah datangnya kamari, mandanga katoco itu badari yang bunyi di muaro, mangguru karyang di pintunya, ba itu kalau kok dipandang nyotu seorang badan puyang tamrin. O tamrinyo seorang di muaro, lah datang cekiau banyak, dak tabado banyak cekiau, adonan kete, adonan gadang, adonan pendek, adonan panjang, itu nanti bodak ke tamrin, meminta panggang gagak hitam. Mama ne badan diri tamrin dak badan nang kambo panggi ketua cekiau kamari ketua cekiau nambah baju basi basarawa basi nambah baju antai sarawa antai ba itu kato badaninya. O mandangainyo mangecek lailang cekiau banyak baru datang ketua cekiau nambah baju antai basarawa antai nambah baju basi sarawa basi mandari yang tibo di muaro tuan.
dari yang tibo di muaro nyo minta si panggang gagak tamrin dak namu magian yo tamrin dak suko magian panggang gagak tak kambo agi ba itu kato badaninyo nan cakiyau meminta juo baru mengecek badan tamrin boagian panggang gagak ko bau kamari baju basi pindahan ke badan ambo 100 sarawa basi yo cukui jo baju rantai oh 100 sarawa rantai ba itu kato badan tamrin dek karano cikiau tadi yo gagak hitam makanannya nyuagian babaju basi nyuagian sarawa basi nyuagian na baju rantai sarawanya cukui sekalian dek lalake ketubut tamrin nyuampe-ampean di muaro kegunaan si baju rantai ndak dimakan di piluru ndak talok dimakan bantu walau dibanam dalam air ndak nyotang halo halaci laju indak nantalo do cie juba itu kalau kau dipandang baju basi ala dapet 100 sarawa basi baju rantai sudah lah dapet 100 sarawa rantai nyoba balik buyon tang amrin mai nyoba balik lah ya buyon tamrin lah pulang badan diri tamrin ketampek gaek dukun siba hari sadang pukul 3 para siang tadang apa tamrin maimbau lah jago gaek dukun siba satonyo jago badan gae onde nak kanduang tamrin na elai kok dape nambah cari lai tabao nambah japui lai kok dape baju bangasi na malai kok dapet kok nak baju basi mandanga katoco itu menjawek badan diri tamrin onde apa dangakan bana lai nyo dapet non diminta lai kabuli kanda hati mandanga kato rupo itu sinan lagala badan gae onde nak kanduang tamrin barangke lalai ditampek gae pesisir janang jajak di rantau boleh yang cubokan Maderantau boleh nak ancuboan jangan di kampung badan awak jangan di kampung jualaman ba itu bana kato inyo kato sampai sabantu itu sanang hatinya badan tamrin ndak tabado sanang dalam hatinya minta izin kagae dukun siba barangke tamrin nak nyolangai
barangke tamrin nyo anak nyolai ala barangke dari tampe gae dukun siba. Satu barangke dari tampe gae dukun siba kama jalan nyuaran jalan ke Bangka Ulu bajalan kaki sama seorang hari badaro darang siang Ari badaro darang siang indak toetong lamo bana dek lamo bakal lamon. Anggaran pukul 8 pagi lah tiba di simpang Tugu daerah Tapan. Satu tiba di simpang Tugu tagak-tagak di tepi jalan. Lalu oto arah ke Sungai Panue nyo ambe oto di Buyon Tamrin. Satu nyo ambe oto tadi napik manompang badan Tamrin manompang ke Sungai Panue Mama nompangnya ke Sungai Panue di sinan kalau kok dilihat sedang di ate oto juo. Bakat topak gae Sungai Mata Kutiko na ninyo namanya piroto na menuju daerah Sungai Panue. Onde nak kanduang namu doe bari lurui gae batanyo siako namo dengan gala di makok kampung jo alaman. Mandanga kato rupo itu onde apa nan supiroto kalau nyo gala dengan namo. Ambo banamo Pak Buyon Tamrin kalau nyo kampung jo alaman ambo anak rangulu bangayang Pak Mambo anak Pak Rangulu bayang anak rarana ulu bayang ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu lasana ngati badan apa oto bajalan tarwijuo indak to bilang lamo bana indak di jalan di palamo anggaran puku ampe para sanyo anggaran puku ampe patang yo sampai oto ke Sungai Panue tibo di loket Sungai Panue tibo di loket Sungai Panue satu tibo di loket Sungai Panue di sinan kalau dipandang bakato badannya dirinya Buyon Tamrin onde apa dangakan bana. Terima kasih Pak banyak-banyak jual jasa kamu balik ongkos soto apa yo ndak babaye karena ambo ndak bapiti mandanga kato rupo itu onde nak kandung namu doe biaya ndak ongkos babaye biala indak nak babaye ongkos soto asal sampai yang ke Sungai Panganue na masalah selamat angkat Sungai Panue biala indah ongkos sang bayi nyo sadang mau tajuo sadang mau badan Tamrin yo anta malang anta nyo muju la malang tibo di apa
Pak Supiroto. Datang rombongan 5 orang, pareman di Sungai Panu, pareman di Taraminal, pareman loket Sungai Panu. Yo datang pareman 5 orang, meminta opiti bake apa, meminta piti kapa tu. Basikare meminta piti apa bapiti tindak doma onde nak kanduang namudo namudo bali orang apa baru sampai baru ke daerah Sungai Panu ba acara magi piti. Panompang apa na alun dape mamandang katoco itu bakato pareman nambalimo kondak namu magi pitimbo baka oto di loket koba itu kato pareman ta. Omo baka oto di loket koba itu kato si pareman yo pareman nambalimo nak tahu apa di kami ko centeng kurinci Sungai Panua. Oba itu kato badaninyo mandang kato bantu itu tasiro darah dado tamrin mandang centeng kurinci. Omandang centeng kurinci apa ko sangat elok bana nampaknya apa kanai berang mahari sekali badan tamrin mahari sekali badan tamrin danga yang centeng kurinci danga kato yuang simaan buni jan centeng ngampanggaan centeng kalian kalimonyo centeng urang di manglataan naga atiang sajonyo di duyako. Oba itu kato badan tamrin mandanga kato coy itu laberang pareman nambalimu yoinyo centeng kurinci danga ladiang pajasira nak kete ang ikui campu pulo ba itu kato badan inyo anta kok kena tajundan nawantang kok ke kami kabe di loket ko. Mandanga kato bantu itu batambah pane badan tamrin danga kalian kalimonyo mangece ang janta dorong-dorong ba itu kato badaninyo ko iyo ambo pajasira kamari datang ang kalimonyo yung O kamari yang datang kalimonyo ba itu kato badan tamrin tekanan baju basi tekana pakaya rantai na nyotaraan kacakiau ba itu di badan tamrin kalau di kana baju tibo asa tainge baju datang Latibo pareman balimo nyobai badan si tamrin malang pareman balimo awak membai badan tamrin tangan awak lo bangka-bangka tuan Otang
tangan pareman bangka-bangka lah gambung-gambung tangan kesadonyo tangan gambung kaki lah gambung sakitnya bukan kamain mamaki-maki kesakitan lah berang badan diri tamrin mano yang centeng kurinci na balimo sampai di ma pengalaman ang ambo sudai hari kini wange ambo sudah yang hari kini ba itu kato badaninyo mambana pareman nambalimu iyo inyo centeng kurinci onde dangan di ketua kami jangan dibunuh pulau agi duit lah sekali kini perintah lah loket sungai Panu ambillah kekuasaan kami ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang danga kalian kalimonyo iyo orang bagak di loket ko iyo orang santiang di loket ko ambo ambil kekuasaan loket hasilnya untuk ambo mandanga kato rupo itu onde ketua danga bana kok ketua menjadi nama macik loket barado pitina dape ketua magi balanjo kami ba itu kato pareman tadi tuang Oba itu kato pareman tadi mandanga kato rupo itu lasana ngati badan tamrin kalau iyo sabantu itu ndak baado kato tamrin di makot tampe tinggambo yo antaro pareman nambalimo basara bui kandak mambao kato iko inyo mambao kato nan sorang inyo mambao mandanga kato rupo itu mengecek badan diri tamrin ambian kontrak kana boci untuk di loketnya sungai Panu Nanambo indak do mau tahu ko ado kekacauan datang kalian boleh panggil ambo kotak jangan dipanggil dia kotak jangan dipanggil ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasana ngati pareman iyo centeng kurinci sungai Panu di sinan kalau dipandang tanganan sakit lah nyube tanganan bangka ala la cega ijo parengeman holanan balali Dela sehat tanganan sakit sinanyo tamrin kabakato Dimanyo tampe badan ambo untuk sarahat hari kini Omandanga kata itu ajawapan badan pareman iyo centeng kurincinya kok dilie Olanya carian tempat tamrin dak bara jauh dari loket di sinan tamrin nyo tampean
Sinan tamrin nyo tampean nindak to bilang-bilang lamu ndak paralu dietong lamu. Yo agak saja di badan tamrin ala dapet la tampet tinggal diambian di pareman tadi bakat to pareman nambah limo onde ketua dangabana. Odang akan mana di ketua. Kalau ketua kan jadi ketua kami. Kok sempat kilang kabapiwa. Kok ada lawan datang. Yo ketua tukang hadapi. Oba itu bana katoinyo. Mandanga kato rupo itu. Onde dangakan di kalian. Itu jangan pikiran pulo. Itu urusan badan ambo dia. Oh itu urusannya badan ambo. Bukan urusan kalian nambah limo. Sakit jo sana ngambo tanggung. Mulai kepada hari kini. Kalau ketlah kalian kalimonyo. Oh carilah makan masing-masing. Tapi sabalun kalian barangke. Danga umanat dari ambo. Ang danga kato-kato ambo. Duo kasus ndak buliang jalani. Karajo janang awai. Nan mahanyo kasus nan duo. Nan cie kasus nan kangilaan. Tolong jauhan dari itu. Nan para tamo pencabulan. Itu janang buek-buek. Nan kedua kasus narkoba. Itu janang tampue-tampue. Kok tak jadi kasus nandu. Ambo bunuh mati kalian kalimonyo. Ambo ni ndak magi duit ndak ambo agi. Ampun di duya ndak kambo agi do ampun di duya. Ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu. Hotara so sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran di sinan kalau dipandang indak to bilang lamo bana. Nanari sehari itu tumpak di badan diri tamrin naninyo ala sarahat sumpak pareman nambah limo naninyo centeng kurinci di sinan kalau kok dilihat lapainyo kaloket. Yo lapainyo kaloket lating body loketnyo di kurinci satu latiboinyo di loket maalun badannya tadi baralo hega badaninyo. Oh baralo gulanti jari baralo geliang kapalo di sinan kalau dilihat sadangnya ado deket loket indah to bilang lamu bana ndak paralu to etong lamu. Ndak paralu do to etong lamu. Dek lamu bakal lamuan abi hari sari itu. Yo abi hari baganti hari. Abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan. Nala sabulan sesudah itu. Ado harinya sekutiko. Naninyo sadang duduk di loket. Iyo pareman nambalimu. Iyo datanglah nak danau pae sungai Panu. Iyo latibonyo rombongan danau. Sabanyaknya 9 orang. Di sinan kalau kok dipandang. Kama ambil loket sekutiko. Malan kekuasaan loket. Coy itu kalau dipandang. Seto tiba pareman tadi. Iyo rombongan dan 9.
Nyo hadapi di berombongan nambalimu batamu inyo sekali di sinan kalau dipandang balago pareman sama pareman di loket nang kana monyo mambi wilayah kata orang mencari kekuasaan masing-masing mencari kekuasaan masing-masing balago jo pareman nambalimu iyo dek malang jo badaninyo malang pareman lah nambalimu ala adu rombongan tadi sedang baca kak jonan 9 8 anak buah mambae seorang ketua sedang dua iyo rombongan 9 siako namonyo ketuanyo anak danau sungai Panue yo bana monyo si buyung kaliang panggilan pareman tu kaliang panggilan anak buah di sinan kalau dilihat bakato pareman nyo nambalimo dang akan bana di ketua iolah kaliang anak danau nan kami ndak do kamanyara ado mak do ketua do anak buah ado ketua yo walaupun kami sedang cuiko nang kami alun kamanyara tunggu sabanta di kalian kami japui ketua kami ba itu kato rombongan tuan Oba itu kata rombongan tadi tunggulah dulu gak sabanta kami japui dulu ketua kami hanya japui badan buyung tamrin tagagi menjapui tamrin tak lamu inyo di jalan di sinan kalau dilihat Latibo rombongan anak balimu anak buah dari si tamrin sasa angoknyo tibo dake tamrin onde ketua dang abana jan lalok ju Ojan lati dua ketua tidur ju awa ala dapet musibah nang kita kedatangan musuh caliek ketua badan kami pandangan bana la elo nyo jago badan diri tamrin nyo caliek rombongan nambalimu la paca bangka ndak ado bantu inyo datang kalimonyo baru bantu dipandangi yo kok bibi la paca kok mungko la gambung la bangka kane tangangan tuan olah bangka nyo akan tangan di sinan kalau dipandang laberang badan diri tamrin di manyo orang nama bae ba itu kato badan inyo homandang kato pareman sadang inyo ketua do di loket menunggu ketua bana kota wilayah diambilnya ba itu kato badan inyo Mandanga katoco itulah berang hati badan tamrin kalau iyo sarupo itu kita kaloket nak nyolai dia. Oke to kaloket nyo anak nyolai di sinan kalau dipandangi ndak to bilang lamo bana. Ho barangke badan dirinya menuju loket kanamnya panek dek lamo di bajalan latibo wakatu yo jangkonyo sampai ke loket badaninyo o sato tibo inyo di loket bakato sekali badan tamrinan maurangnya nama baik kandak mambieknya loket sungai Panue kamalan kekuasaan kita
O mananga katoco itu onde ketua ladang abana aiko orangnya ketuai rombongan dan 9 orang balapan membaik kami ketuanya sadang duduk ju. O mananga katoco itu nampak di centengnya tuma dari danau iyo pareman dan 9 nang ketua si buyung kaliang. Yo satonyo nampak anak ketek jadi ko nang ketuang pajasira nang buyong bau tangguang ngambo bau urusan yuang tangguang mayuang ambo baurusan ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu laberang badan diri tamrin hodanga kalian ke-9 mana anggota badan ambo la bangka bantu iko utang bangka bayi jo bangka utang saki bayi jo saki utang nyawa bayi jo nyawa utang paca bayi jo paca hutang tenju bayi jo tenju ba itu kato badan tamrin danga kalian 9 jangan tatang tangguang jangan balapan dake ambo yo datang kalian ke-9 nyo nak jale bana ambo sudan ba itu kato badan tamrin mandanga kato coy itu malompe pareman na balapan tuan. O malompe pareman nyo anang balapan seto malompe pareman nang balapan nyo kaja badan diri tamrin seto nyo kaja sekutiko nyo lapi di badan tamrin hari tibo kato nyo datang kato sampai hari nyo sampai nyo agi sekali 2 pancang tagak pareman kalapan nyo nak talok menggari lai mahari badan diri tamrin. Odanga kalian nang balapan sehingga iko pengalaman juang buang kebaurusan datang ketua badan buyuang turun lang leyuang ai buyuang kalian janang suruh anak buah anak jale di badan ambo mandanga kato rupo itu di sinan kalau di palang malompe inyo la buyuang kalian satu malompe la dake tamrin awak malompe la di sambuinyo dapek la mari di kacanya satu dapek mari nyo kaca nyo jantik telingo balaki dah babacut tandaratio alai bulu mamaki buyuang kalian meminta ampun hola bake sitam Oh meminta ampun pakai tamrin minta ampun meminta tobat ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo kata pareman tadi yo lainyo buyang kalian ampunkan nama ketuai lapean kami dari asap kami hendak melawan lai kami bergabung yo ketua perintah wilayah loket sungai Pangan Omandanga
kata coy itu dainyo badan si tamrin nyo indak nau niat kemambunuh nyo lapehan daranan tabacui honyo lapehan si dua pancang menggari pareman kalapan nyo daranan tabacui tio alai bulu alai hilang darah di tubuhnya minta ampun paremanan sambil hilan meminta ampun paremanan sambilan dak tahlok melawan badan tamrin baru bakato paremanan sambilan onde ketua dangabana. Oh mulai kepada hari kini kami bergabung je ketua kami inginkan dak disiko baik itu kata badaninyo. Oh mandang ayo kandak bergabung bakato badan diri tamrin sabalun kalian botarimu katampe ambo kasadonyo die. O katampe ambola kalian kasadonyo ba itu bana katoenyo mandanga kato rupo itu laikui paremanan sambilan sama su anggotanyo nambalimo lapai katampe buyong tamrin indak to bilang lamu bana dak lamu inyo di bajalan tibo ditampe buyong tamrin inyonan satu tibo tadi alala naik ati rumah Oma alun anggota badan tamrin satu tibo di ati rumah tasasa membue anaye ketua babue anaye buyong tamrin ba itu bana di anak buahnya yo di anggota nambalimu tadi ayat tamrin lata-lata bakat rombongan nambalimu ko ingin kalian minum buek lah kopi masing-masing dah ambolo nang kamambuean ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu jadi sobat kalau coy itu biarlah kami buek kopi nyobuek kopi di rombongan ala nyobuek kopi sacere lah minum bersama badan hinyo Tuhan. Olah minum bersamonyo abadaninyo ala saramparan samo dudu aye ketua gak babeda pakai tada batutui pulo. Hoba itu kalau dipandang baru mengece badan tamrin danga kalian dan sambilan kok gabung jo badan kami lai perentang turuian. O mandanga kato coy itu menjawab paremanan sambilan onde ketua dangabana apo parenta baturuti nang kami ndak kamabanta nang kami ndak kamalawan ba itu kato pareman kato sampai sabantu itu sinan makato badan tamrin kalau iyo sabantu itu katonyo indak kang banta kok lai parenta bajalani. Kok lai parenta yung kang jalani ang danga kato ambo danga la kato ambo kini danga kato yung simaan buni sa padie nyoy dui sa susah nyoy dui kasus duo ndak boleh buyong tampu ndak boleh dilangga-langga mandanga kato rupo itu menjawab paremanan sambilan tu ketua kasus ndak boleh ndak boleh kami langga
Yo kato sampai serupo itu nang kasus nanda boleh buyang langga nang para tamu pencabulan kedua gale narkoba janang pakai kalau bermasalah dua kasus nana moy ndak yuang kamanolong bo bunuh mati angate duya asanyo ado dua pasal yuang Yo asanyo ado mayuang dua pasal nanambo yuang indak manolong kalian bobunuh kasadonyo ba itu kato badaninyo Homandanga kato si Tamrin laksana ngati buyong kalian kalau coy itu kato ketua umanat kami paci are dak kami langga indak do umanat kabalangga ba itu kato badaninyo Omandanga kato lain nak kanyolangga ado juo yuang luak pado itu antara kita serombongan yo 9 badanang tibo balimu anggota mo berarti jumlahnya ngampe balik ndak boleh bagadu-gadu ndak boleh kalian batangka sayolah kalian kesadonyo Jangan sampai bagadu jo batangka Boleh nak dapet sama makan Boleh nak dapet sama hidup kok lain mendapet piti ambo piti jangan lagi ambo nampak lalu makan jo minum sarato rokok jo kopi dia Saratonyo rokok jo kopi ambo piti janang lagi mandanga katorupo itu lasana ngati pareman kalau itu kato ketua parenta kami jalani antaro kami nampe balik kami hindak bagadu-gadu kami hindak batangka-tangka Tuhan kami nak doa kabatang katangkan kami nak kabagadu ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasana ngatinyo badan Tamrin habi hari sari itu onde sobat dangakan mana lalu lah kalian lai kasadonyo samo sarahat badan awak ba itu kato badaninyo Di sinan kalau dipandang lati duenyo kasadonyo satu lati dua badaninyo satu alainyo sarahat barisuk kalau dipandang tarui kaloket sungai panganwa Tuhan Otarwe kalau ketnyo sungai panwa di sinan kalau kok dilihat nak guna tuetong lamo maalun sajo badaninyo sebar barito di wilayah sungai panwa mansonyo ado anak bujang mansonyo ado anak bujang matainyo bana kini ketuanyo ketua loket tuma badaninyo rombongan ado 5 bale ampe bale anak buahnya cieknyo ketua badaninyo Onamba namo si Buyong Tamrin ba itu kato badaninyo menurut sejarah ditarimo pajako anak pasisi Tuhan pajako anak pesisir ba itu bana katoyenyo nak guna to etong lamo nak paralu dietong lamo bana di sinan kalau kok dili indak to bilang lamo indak disiko di palamu abi hari ba ganti hari ado harinya sekutiko lama lang anggota Pak Badan Tamrin
Oba amalangnya sekutiko batangkainyo anggotanyo di loket sungai Panu batangkayo orang baru datang kironyo orang na baru datang indak lo orang sumbarang orang ndak orang sumbarangannya na batangka anggota pulau nantalawan lamalang badannya anggota tamrin yo tatangko badan anggota nyobao ke kantor polisi siabana orang nan tatangko si buyong kaliang tuan yo nan tatangko nyo si buyong kaliang ba itu kalau kok dipandang lah di bawah inyo ke kantor di sinan inyo kok dilihat lah kunci awak tekurung deklah tekurung badan kaliang baru mengadu anggota nambah ada rombongan tadi nambahnya nanti go balik di sinan kalau dipandang mengadu ke bakit tamrin Yonde ketua dangabana lamalang ketua tibo diawak sikaliang ala tatangko tuan Oh sekalian ketua lah tetangkok nyuala ditangkok polisi ndak dapet ketua membana-bana inyo ndak dapet diampuni nyo bau tadi badan kalian mandanga kata rupo itu di mata dinyo ditangkok masalah inyo ditangkok kata sampai sabantu itu masalah ketua nak gadang mana masalah piti agen seketik kironyo nampunyo to apa tu nampunyo to mangkonyo tangkok buyong kaliang ketua Omangkonyo tangkok buyong kaliang kato sampai sarupo itu lapane badan diri tamrin angantan nambo kasinan di mabana inyo dikurung bokaluan inyo hari kini Mbak itu kato badan inyo ndak guno to bilang lamo kironyo badannya tatan di kantor Kapolres Sungai Panu Mbak itu kalau kok dipandang ndak paralu to etong lamo maalun saja badan inyo yo sampai ke kantor Kapolres Sungai Panu bakato badan diri tamrin badanang jangan pai pulau tagak di luar kalian kesadonyo jangan pai barombong-rombong beko dalam perkiraan orang demo lo awak ke kantor kanai undang-undang biarlah mo seorang saja menghadapi kasat nyonanado menghadapi wakak Kapolres menghadapi Kapolres sekalian baik itu kato badan tamrin di sinan kalau kok dipandang satu bajalannya badan tamrin nyatokan sebalunya to adukan sebaluna do tabu maripat juatikat la abe pandang syariat la nyato pandang hakikat nyolape cucu manusia nyolape cucu manusia satu nyolape cucu manusia kato sampai antam nyotibo antam tibo hari nyo datang batanyo inyo ke penjagaan maka Polres kato badan inyo sarato waka Kapolres cukui jo lantas sekalian yo sarato intel nanado mandanga katojo itu onde apa na baru tibo Kapolres sado di ruangan cukui jo inyo kasat sekalian ba itu kato badan inyo orang sadang rapi di dalam coy itu kato penjagaan Omandanga inyo sadang api rantaan nambo kasinan karuangan tampe Kapolres ba itu kato badan inyo lanyo antan di penjagaan kato sampai inyo barangke yo taibo di ruang permatuma sadang rapi bakato penjagaan tadi aiko ruangan nyopak kato penjagaan satola jale ruangan ado bakato badannya buyong tamrin badanang bulie pai keluar
Satu tibonyo di labuh pintu, nyo totok pintu sekali baca Assalamualaikum. Menjawi anggota banyak Alaikumsalam keto inyo siatu nang kadatang kami ko sadang rapi bana. Nyo buka pintu dek buyong tamrin, adik tiba bulalang datang, dangakan bana di Pak Kapolres sarato waka sekalian nan sadang rapi hari kini. Yo nambo Pak datang kamari, menjapui anggota badan nambo, indak basalah batanju, indak basalah bakurung ju, nambah namo si buyong kaliang, tolong lapikan hari kini Tuhan. Oh tolong lapekan Pak hari kini, ba itu kato badan inyo mandanga kato badan tamrin dak ado jawaban Kapolres banji sinan di sinan anggota ndak menjawe joluna kato bajawe. Bakato kepanjagaan bukaan kunci sela buyong tama buyong kaliang lapean badan diri inyo ba itu kato Kapolres jowakanyo Tuhan. Ba itu kato Kapolres yowakanyo lanyo lapean badan kaliang satola lape badan kaliang nyobao di buyong tamrin nyobao keluar dari kantor sato keluar dari kantor nampak di rombongan nanti go balik nyoba duo keluar sekutiko nancie buyong tamrin nancie si buyong kaliang lasanang hati anggota. Iyo hebat ketua kita, bisa inyo malapean orang tekurung iyo lah santiang buyong tamrin ba itu kang ato pareman latadi Oba itu kata preman tadi sanang di dalam hati, sajua di dalam kiro-kiro tumpak di badan dirinya, hendak tak bilang lama bana. Alat taruhinyo kaloket inyo tibo di loket tadi tekajui waka Kapolres menganyo orang balapean orang tahanan. Laberang Kapolres tadi barang ke inyo joto dinas mencari rombongan 5 bangale. Mencari rombongan 5 bale di sinan kalau dipandang agak saja rombongan tadi sedang nyuado bana di loket. Tiba to dinas dari Kapolres nyokapung rombongan Pak 5 bale kanyo tangkok Pak kesadonyo senjata marah ke badannya mahari badan buyong tamrin Pak mahari badan buyong tamrin ala kato badan inyo dangakan bana di Kapolres cukup yowaka sekalian ambo sagan di badan apa mangko ambo sagan di badan apa ndak di apa dua ambo sagan di baju badan apa
Hokok jo apa ambo nak sagan tapi kok coy ko keadaan bisa sagan nak sagan lai bara banyak peluru apa ada pi ke badan ambo tolong aran bake kami yo ba itu kato badannya bakato badannya buyong tamrin danga kalian nampe balik kalian jangan takwi nanawa indah do die kekamati ko alun janjian tibojan kaguri bari yang tidojan kabanti bintu enak mandanga kato badan tamrin jawapan rombongan sampai balik kok laco itu kato ketua kok mati awak sama mati kok idui awak sama idui dialah mati di peluru yo ba itu kato rombongan mengecek badan buyon tamrin mak kalian masih nyato jangan dikokang-kokang saja bayan ke kami kesadonyo nak kami tanti peluru tu ba itu bana kato inyo yo mandanga kato coy itu nak talok menjawe ke pores yo akanyo baru diimbau badan tamrin onde nak kandung namu doai naik kate oto apa badan ang sorang naik oto naik oh badan ang sorang nyo anai oto na lain janang baho mendanga katoco itu baru bakato badan tamrin danga kalian nampe bale antaro rombongan badan awak ambo nyo baho de apa ko tunggu di loket badan kalian beko ambo datang babalik mendanga kato bantu itu banjawe rombongan nampe bale onde ketua danga bana yo lain dak kanyo kurang badan ketua lainnya indak kakamati ketua seorang orang banyak beko marasai ketua kami kok dapet kandak dari kami kama ketua kami pai oh mandanga katoco itu danga kalian sabananyo kok ado janjian mati di penjaro indak kamati dalam semua ado janjian mati di peluru indak kamati pelanggaran kalian jangan takut pulo die oh kalian jangan nyawa takut pulo ba itu kalau dipandangi ndak guna to etong lamo oh barang ke badannya buyong tamrin lanai oto badan apa satu lanai ate oto nyobao ke rumah dinas satu tiba di rumah dinas salalat turun dari oto yo satu nyo turun dari oto setelah turun badannya di sinan kalau kok dipandang yo maalun saja badan tamrin nyobao di apa naik ate rumah latibo di ate rumah la duduk tamrin di kurisi apa bakato nak nyolai onde nak kanduang namu doi apa ragu di badan buyong setio badan ang mengecek ndak talok menjawe badan apa abana nam buyong pakai kato sampai serupo itu oh apa dangakan bana nanambo ndak ado dopa nama pakai surat tani duit dijalani ba itu kato badan tamrin kato sampai sabantu itu onde nak kanduang tamrin yo pacik lah loket nak sungai panu tapi pasan di badan apa narkoba jangan awe tolong jauhan kasus narkoba polagi kasus pencabulan yo mandanga katoco itu jawapan badan tamrin onde apa dangakan mana rombongan kami pak limo balik ampe balik anak buah ambo yo boleh nyo kato apa pegang asado kasus cabul antaro anggota badan ambo sama su ambo sekalian sarato kasus narkoba
Yoko ado itu nanta jadi antara kami limo balik bulie dibunuh kasadonyo pa Oh boleh dibunuh apa kasadonyo nang kami ndak kamalawan nang kami ndak kamambantah ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu laksana ngati kapores sonde nak kandung namudoi lalu disiko ko badan tamrin apo babalia angka loket ba itu kato badaninyo. Maka to badana diri tamrin onde apa dangakan bana biar ndak pulang ambono nak nyolai ndak bisa tidur di siko beko kok rusuh anggota ambo pa Beko kok rusuh pa anggota ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu ndak guna to etong lamo nyuantan badan diri tamrin ala nyuantan kaloket balik sato nampak otorinas kapores takajui rombongan nampak balik yo anak buah dari tamrin lah turun badan diri tamrin tarimu kasih pak banyak-banyak seto nampak ketua tibo laksana ngati rombongan tuan olah sanang hati rombongan sanang taraso dalam hati sajuk di dalam pemikiran sunyi di dalam kiro-kiro laba kumpul nyoba balik abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sebulan jodoh bulan lah setahun di daerah sungai Panu yolai nyobuyon tamrin baru bakato tamrin tadi onde danga kalian nanampe bale barisuk kalian anggaran pukulnya 8 pagi bakumpul dake ambo kasadonyo ado kato kaba sampaikan Yo ado kato dia kawa sampaikan mendanga kato rupo itu mendanga kato de ketua jadi ketua kato paremanan malam semalam itu ala sarahat kesadonyo. Oh pagi-pagi kalau di balma kalau dibilang dibuek mai sacere nyobuek kopi sacere kopi ketua kadipisan bakato badan diri tamrin tumpaknya sekali kini jana yambo dipisan pulau kita minum sesere bersama to cari sajo gale nak nyolai Oh mandanga ketua nama ngecek bakato rombongan nampak balik lain dak ba ketua ketua preman ketua sampai serupo itu ndak ba ado ketua badan tamrin Oh di sinan kalau kau dipandang minum lainnya samparan 5 balik orang sekali minum ketuanya badan diri tamrin lama ngopi rokok babaka baru bakato paremana nampak balik aku sabab ketuanya awak berkumpul pagi kini ketua Yo awak berkumpul ketua pagi kini apa kok sabab karenanya menanga kata rupo itu jawapan badaninyo onde dek kandung namu doi mangko sampai dia awak berkumpul mangko berkumpul ambo panggil ado kata kabar sampaikan Oh tumpak di badan diri ambo hari kini ambo barangke meninggal wilayah sungai Panu elo-elo kalian tinggal di
elok-eloknya kalian tinggal itu ketua badaninyo. Jadi kini ambo menunjuk nangka jadi ketua dalam rombongan nampak balik. Ndak boleh kalian bertangka-tangka, ndak boleh iri-irian. Secocok kalian kesadonyo walau ketua ambo tunjuk, tapi sama jabatan diambil, cuman dituan agak selangkah. O turut perintah badaninyo mandanga kata rupo itu menjawab rombongan nyampe balik jadi ketua katoinyo apa perintah bajalani Tuhan. Asajo perintah ketua bajalani nang kami ndak kamabantah. Mandanga katoco itu lasanang di dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro. Ma'alun sajo pak badaninyo baru bakato badan tamrin karano ambo kabarangke ambo barangke hari kini. Hokama jalan ambo nak tahu nan jale diaran dulu ke daerah Bangko, sudah itu ambo nak jale. Oh jadi ketua kalian nanti go balik ampe balik jo katuanyo iyo si kalian anak danau dia. Oh iyo sekalian nyo anak danau janado cemburu sosial ba itu ketua badaninyo mandanga ketua itu indak ketua ketua pareman. Oh ketuanyo ala batunjuk manso sekalian anak danau kato sampai nyo mengecek danga kalian sampai balik ambo barangke nak nyolai. Hotat sabui inyo ka barangke tetap baju salai sarawa salai ndak ado baju serap menangi pareman sampai balik Tuhan. O manangi pareman nyo ana nampe bale onde ketua dan abana sedang kami ketua tinggalan kok sempat ada lawan dari luar kami kemangadu. O ketua nang kami banggakan pencabut kami di penjara pembongkar tarandam kini ketua kekapai kami kemangadu lawan tu ayam ketua kailanganin buat Tuhan. Olah bantu ayam ketua kailanganin dua kata sampai serupa itu dengan kalian nampak balik. Kok ada bermasalah sabui saja namu ambo kok berurusan yo ke Polres Kabana ambo pemerintahan ba itu kata badaninyo. Kato sampai hatinya sanang barangke badan buyon tamrin tinggal rombongan nampak balik Tuhan. Oh tinggal rombongan nampak balik di sinan kalau kok dipandang. Hondak guna to etong lamu bana ndak perlu dibilang lamu agak sajo di badaninyo. Iyo tamrin ala kapai tibo di loket badaninyo la naik kate oto menuju daerah Bangko ba itu badan. Ho buyon tamrin pa sedang di ate otojo menuju daerah Bangko.
Hendak guna to etong lamo sedang di jalan to tinggal sedang di hati oto juo to japui mande badan tamrin oto japui mande badan tamrin sedang di pondok juo menangi mande di pondok tekan anak saja ai saja barangkenyo anak di rumah saja pai ndak balik mangko mandenyo lama nangi onde tamrine anak mande ona di mako kampung nak nambah uni wilayah di mana nambah pijak mangko ndak balik anak mande badanang anak bujang tangguangan takut mati di jalanan yona antak kok pendek nak umur tamrin mangko ndak ado balik kabai ndak naik barito ndak Tuhan o kabai ndak nak barito ndak baitu bana katoinyo mandanga katorupo itu mande sedang menangi juo tadang juo dirang lalu ibu orang mencali mande tamrin tio menangi namo tamrin nambah sabui menangi siang jo malam iyo di pondok pai tapi sawah Tuhan sedang merasai badan mande sedang menangi jo balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias seketik tentang itu tinggal mande di korong kampung to japui badan diri tamrin Tuhan di japui badan diri tamrin sedang di hati oto juo di mainyo to tiboan tibo di daerah Sungai Manau lepe nagari Sungai Manau ndak bara jauh hampir ke Bangko di sinan kalau dipandang oto bajalan latarwi juo panek de lamo pajalanan hindak disikodo di palamo anggaran pukulnya hampir patang malah sampai ke wilayah Bangko yola sampai ke wilayah Bangko setelah tibanya di Bangko masuklah oto ke loketnya setelah sampai oto ke loket baranti tampe nambiaso yo tamrin lah turun sekutiko satonyo turun dari oto antanyo malang antamuju lah malang tibo di tamrin awak ko jale turun oto maalun pareman loket maelo tangan tamrin onyo elo tangan muyong tamrin kapai kamadik kato pareman loket laka samo tahu menjawi badan diri tamrin dak kama roda badan ambo cuman sehingga roket sajo mandanga katoco itu sehingga loket ang mengecek ndak mungkin sehingga loket
kami ko jale tahu di siko badanang bukan orang siko manga sampai di loket sajo yo mandanga katoco itu oh udah nanado di loket ambo mangece inggo loket mangako udah nak picayo agak hati udah di loket bantu udah nempunyo loket yo mandanga katoco itu manjawe pareman loket kurang aja buyung mangece kurang aja kurang mengarati mandanga katoco itu aja jawaban badan tamrin danga de udah sabananyo kok kurang aja kamanga badan udah kabapangan ko badan ambo kok kababunua la mola kok kadi pancuang la mola nanambo indak kamanggeliang yo ba itu kato badaninyo maalun pareman nambah duola berang pareman tadi kurang ajang kurang mengerti lain tanyo lain penjawe ba itu kato badaninyo nyoe gang tangan badan tamrin kanyo bantiang kanyo lambuian mencari pareman sedang maegang nyuatu pareman kedua nyo susun kaki yo tangan sabala tangan nyo susun nyo dangad yang pareman nandi loket ndak ambo loro yo nangkang elo kok bantu kalian nambah duo palantiang mangga di ambo bisa paimbe amacang di ambo bulit tapi ambo ibo dibantu ang bekombo lambui katanako barangke nyawa di badan kanyo ampe kanyo bunuan danga di loket nyo pareman banyak jo ambo jangan main-main pulo sia nambaga di loket ko ba itu kato badan tamrin kalian tanggung lawan ambo yuange oh kalian tanggung nyo lawan ambo mandanga baso nyo baso pesisir di sinan kalau kok dipandang oh tadang ada orang banyak ondi orang awak pajako kironyo babayi utang badan kita balago kita semua kita ado lapak gaek sedang duduk pak uo sedang di loket oh bakat to pak uo tadi onde nak kandung namudoi janang bunuh badan inyo tu nak mencari makan lapean la kaki badan inyo beko kok pendek umurang mandanga kato pak uo di sinan kalau dipandang nyo lapean tangan nanyo paci serato kaki sekalian inyo la tagak co biaso bakato pa uo baket tamrin onde nak kandung namudo imbodanga baso namudo buni baso pasisi na oh buni baso angna baso pesisir ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu nde apa sedang duduk ko itu nanapak tanyo ambo ko iyo pak ram pesisir tapi dibayang kampung ambo kampung keteknyo ulu bayang oh mandanga kato dari tamrin tadi ko iyo orang bayang nak badan buyung wilayah daerah Bangko indak bacampur orang na lain pesisir sajo kasadonyo na ndak bara orang dorang na lain manando anak orang pesisir ado bayang ado sungai lundang ado ne orang di painan ado nagari batang kape ado juo orang surantia haji nampal yang banyak walau orang di Indopuro yo sampai katapan nak wilayahnya orang pesisir rantau risiko jancu itu nak karang kampung kok lai badanang tumayo dasar pesisir kok dapet kanak badan apa kampung bela na lain nang kawan kana lain buyuang adoan jan kesamo-samo awak na
Ojaan kesamonyo semua awak mendanga katorupo itu onde pagae danga bana nan sabana nyopak badan ambo ndak kado kandak bercakap ndak ado kandak balago udah kota tadi nama mulai ho mandanga katoco itu balakanai berang nambah duo onde danga di kalian nambah duo nangka datang janco itu antara ngawak semua sekampung yunge yo antanan di awaknya sama sekampung di sinan kalau kau dipandang nak guna tu etong lamu agak sajo di badaninya jadi danga lihat yang namu doai kapai kemaran canang mandanga kato bentuk itu ambo bertanya pak pakai apa oto banyak tagak di siko kama wilayah oto ba itu kato badaninya. Oh di sinan kalau kau dipandang kalau nyoto nak nantagak ko nang kabarangke na malam kini ado juo arah ke Padang ado juo ke daerah Jambi dan ado ke daerah Curup ado juo sampai ke Palembang ado nak lalu ke Bangkaulu. Oh mandanga kato rupo itu mandanga kato badan apa kok iyo ado pa bentuk itu kok lainnya sampai ke Palembang ambo nak tarui ke Palembang pa Rencana badan Pak Diri ambo namu menuju wilayah Palembang kato sampai serupo itu menangayo ke Palembang di sinan kalau dilihat bakato pagae baket tamrin kalau iyo nak ke Palembang apa ambil anang tiket ke Palembang mandanga ketocu itu de apa nanelo hati kok bambian pak tiket ke Palembang ambo indah ado bapiti mananga kato dari tamrin jawab panapa gae nampiti jangan buyon sabui itu tu tanggung jawab apa na Oh itu tu tanggung nak jawab apa mananga katoco itu lasana ngati badaninya kalau iyo pak baru po itu ambilan lapaknya ambo tiketnya ambilan tiket lah badaninya ala dapet tiket lah di tangan menunggu otonya kabarangke indak to bilang no lamo bana ndak para luto etong lamo tibo wakatu yo jangkonyo barangke oto ke Palembang di sinan kalau kok dipandang nan tamrin ala naik oto nyo duduk di bangku lakang di sinan kalau dilihat sadang duduk di bangku lakang nyo bantu rampan di sajo maalun awa anak bujang tanggung di sinan kalau dilihat yo sadang di jalan oto tadi maalun oto sadang jalan kurang minyak ditambah minyak kurang air ditambah air oto bajalan latar weju dek lamo oto lah di jalan baranti oto di lapau nasi satu baranti di lapau nasi lah turun penumpang banyak satu turun penumpang banyak alala masuk kadai tumpak di badan diri tamrin baacaronyo masuk kadai kalau ka masuk kadai jual minum kadibai bapiti sesenindak bekep yang sarimi tidur naninyo alundo pak kakanakal alundo amasonyo basikare ba itu kato badaninyo dia ditahan lapa juawi co itu sabah badan tamrin
Yo ndak guna to etong lamo waktu barangke lah tiba pulau penumpang naik ke sadonyo dek lah naik penumpang oto bakato nan punyo kadai iyo kabake supir oto onde dangan dia elo amba danga kato simaan bunyi kalau kabarangke di kadaiko yo kami ado mendapat kabar tumpak wilayah Rimbo Dalam itu nagari sedang angker sedang pasaran nangek bana bajingan loncat ili jalan ba itu kato badaninyo yo indah to bilang lamo bana bakato supir oto tadi jadi nyobaan ka elok ko ndak barangke badan kami ko tak masuk pagi ke Palembang ambo di skor di Nduk Samang tuan yo ambo diskora di Nduk Samang mau ndak mau kami barangke ba itu kato badaninyo mananga kato co itu sinan bakato nan punyo lapau cubo juo la lambe tapi kuas yang bedonyo beko jalan di tempuh juo ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo to bajalan nak nyolai panek dek lamu di bajalan sedang bajalan-jalan juo anggaran pukul 3 parat siang yo pukul 3 nyopak lebih kurang di sinan menampu wilayah kosong menampu wilayah gelap maalun saja badaninyo Rimbo Dalam nangka ditampu di sinan supir mulai takui di sinan takui nyo datang ko iyo ado bajingan loncek laka mati preman mama rombongan banyak laka tani ayo nan dia teoto ko sadang oto bajalan yu rabala kayu 3 batang rabala kayu timba balik ndak dapet ditampu lai tapakie penumpang banyak tuan yo tapaknya penumpang banyak di sinan kalau kok dili sedang tapaki penumpang banyak tekajui badan buyong tamrin satu tekajui badan tamrin dia tu kato badan tamrin di sinan kalau kok dipandang dak guna tu etong lamon dedek kanduan mudo iko bajingan loncat punyo kerajo laraba kayu di jalan kita sensaro kesadonyo oh kita lah kamati madiak kanai dabi kita kamati kanai bunuh bajingan loncat rimbo panjang dak bau tak indak babanaknyo pakai senjata api lengkap alatnyo kesadonyo lah kamati kita oh dalam rimbo yo dia ba itu kato orang banyak tuan oh mananga kato orang ate oto banyak nang gaek banyak nang mudo anak ketek nang banyak bana ibu-ibu membawa anak ketek lah berang badan diri tamrin danga diudah supir oto 100 stoker sekalian kunci le pintu kesadonyo pintu jangan dibuka-buka biar lambo turun seorang Mbak itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang turunlah badan diri tamrinyo tagak di muka to mahari tamrin sekali mano bajingan loncat rimbo dalam keluar kalian kesadonyo ndak oto kami lo nangkang ambe janoto kami lo yang yang campaan kayu nanado kotaknyo kayu buyong anjak kalian bokaja karimbo dalam bobunuh mati dalam rimbo yang lampu otonyo masih duit tamrin tagaknyo dake lampu oto nampak dek orang bersama-sama orang menonton sekutiko lah datang bajingan loncat nak tabado banyak bajingan loncat sebanyak 61 baik itu kalau kau dilihat nyokap puang badan diri tamrin ado juho pakai senjata tajam macam senjata ado celurit ado rencong ado walaupun golok sekalian walau senjata api nenyo bau
Nyokaja di rombongan 61 di sinan kalau dilihat nyobae badan diri tamrin laka balaka kane golok badarik kane calurit jangan kaguri banti tido ba itu santiang buyong tamrin tuan. Ojan kaguri bariang tido la patah samurai banyak la patah golok banyak kok calurit la putui ba itu kalau kok dipandang coy itu kare badan tamrin abi calurit dengan golok keluar senjata api nyo tembak badan buyong tamrin hujan peluru tibo ba itu kalau kok dipandang tumpak di badan diri tamrin. Nyo ado baju cikiau na nyotaraan di ujung batiang na nyotaraan di pintu muaro badariang kena peluru indak dimangakan la omande sholat di malelohei. Oh enaknya makan di malelo di sinan kalau dipandang pareman membaiju. Otakkan pengajian nanyo ambil kadukun tu masih udah nampo sarato jo sari bangkakan yang nyolape jo dua bari nyo kaji sekali dua kali. Onyo kaji sekali dua lingka sarato jo dua bari nyo kuruang pareman kesadonyo dapet dikunci dua lingka tak kuruang pareman 61 ange memaki tuan. Lampu oto masih duit jo tamrin mengecek nak nyolai danga pareman sabana nyok keluarkan bana ba itu bana katoi nyuang panggil ketua kalian kau tak membunuh kesadonyo cuy itu kalau kau dilihat mandanga kato rupo itu kironyo ketua pareman banyak iyo nana 61 ado di dalam rimbo dalam melompek pak dari batang kayu serta melompek dari batang kayu lah tibo dalam lingkaran satu tibo dalam lingkaran memang hebat ketua pareman 61 ndak talok di dua bari baik itu preman tadi agak sajo di badaninyo. Oh siako namo pak ketuanyo siapo galajo namonyo banamo sisihen kubu tuan. Oh banamo sisihen kubu aslinya pajatu kok dibilang kalau nyo dasar kampung alaman pajatu aslinya orang Bangkaulu tempeknya di petak panjang ba itu kalau kok dilihat yo itu inyo pak sisihen kubu seto malompe sihen kubu bakato badannya buyong tamrin danga di kalian sabananyo iyo nana 61 62 jo ketuanyo yo kalau kayu indak bacampaan kalian bo bunuh kasadonyo bo bunuh diri bo dalam ba itu kato badan tamrin tuan. Mandanga katonyo bantu itu lah perang sekali sihen kubu kurang ajang kurang mengarat tindak juang lo ambo ketakui ba itu kato badaninyo alun tawang dari badan ambo aiko mayuang sihen kubu ba itu kato badaninyo ndak pernah dopai kena rami di dalam rimbo siang malam ba itu kalau dilihat kalau dicalik sihen kubu rambut panjang sebentuk orang kubu pakai cawe keluar rimbo. Di sinan kalau kok dilihat mendanga ketoco itu dangalah dia anak cilaku kalau jo ambo ba urusan jangan jo sihen kubu jo sihen bana dan tak takui ba itu kato badan inyo ambo tak takui seorang jo
Salagi banyak wayuang ate duya salagi lai tahu lapa juawi nanamboy ndak kakatakui ba itu kato badaninyo de inyo sien kubu tadi bantu kama bae nyo kana di badan buyon tamrin nyo kana pengajian na nyo ambil nyo di siudin ampo sarato nyo badan sari bangkakan yang anyo pengalaman sekutiko nanyo kana pengalaman duya nyo bangkian di batang tubuh hai api angin tanah serato aye sekalian timbul kalian kesadonyo nyo ambil tunjuk sekutiko nyo tagaan tunjuk balasu satu tagak tunjuk balasu menyambu api ditunjuk sabantu api sulu dipandangi tabi takwinyo sihen kubu menyimpul ke kaki tamrin kami jangan dibunuh mati agi duit laki tuai sekali laki ni